Hoege we net betoochje. Nee, en we sliepe ûnder. Dus Oh, je hoecht net dêr strande ek in hiele hoop op. Ja. Treprinne. Op in pleats ha je de sliepkeamer ek ûnder. En Wy dan sille je tenminsten. âlder wurde, nei boppen gean. Nee. Nee. Dus dat wie in foarútsjende blik. Ja. Ja, no ja, Ûnder goed. sliepe. Ja. Ûnder sliepe. En wat soene je no noadich hawwe om hjir, ja, sa lang as jim wolle, hjir wenjen te bliuwen? Gezondheid. Ja. Jo ride noch auto? Ja, no ja, even nei de winkel en it sikehûs en sa. Om je te rêden. Ja, en Boazum, dêr wennet ien fan de bern. It doarp is bekend natuerlik dat hjir fan alles wie froeger, mar no net mear. Supermerk. Nee. Der is gjin winkel mear. Der is gjin winkel mear. Nee. Hoe soe dat moatte as der no gjin auto mear is bygelyks? Wy? Ja. No, dan bringt de bakker no de bôle op 'e tafel. No ja, en de winkelman wol it wol bringe. En dy wol it wol bringe. Sjoch, dat is alfêst ien ding. Nee, dat rêdt him wol. Dan moat it as wêze dat we sels ergens hinne moatte. No ja, dan moatte je of taksy of buorlju freegje. Húsarts, apoteek, dy is hjir ek net yn it doarp. De húsdokter wennet yn Baard en de apoteek en alles en sprekoeren binne yn Winsum. No ja, as je ta in auto hinne ride moatte. Ja. No ja, en de dokter dy bringt de medisinen. Ja, dêr hoech ik om te beljen en dan bringe se se. Sjoch, dêr moatte jo je op ynstelle en dan moatte jo no noch net oer begjinne te stinnen fan, no, wat moatte we dan en wat kinne we dan. Nee, dat sjogge we wol. En nimme wat je krije kinne en je moatte net bang wêze om wat te freegjen.